Ирыстоны бӕрзонд хӕхты хъӕбысы Хуыцаумӕ хӕстӕг бынӕтты рагзамантӕй фӕстӕмӕ цардысты нӕ зӕдӕнгӕс фыдӕлтӕ. Уӕздан, хъӕбатыр ӕмӕ хӕрзӕгъдау адӕм. Ӕрмӕст ахӕм адӕм уыдысты ацы сыгъдӕг дзӕнӕтон зӕххы аккаг. Иры табуйаг хӕхбӕсты нӕ фыдӕлтӕ базыдтой рӕсугъд ӕмӕ куырыхон цардуаг саразын. Фыццаджыдӕр сӕ алымыты удварны руаджы, сӕ арф мидисджын ӕгъдӕутты, ӕмбисонды хъару, куыстуарзондзинад ӕмӕ ӕнӕбасӕттон ныфсы фӕрцы. Нӕ абоны хистӕртӕ дӕр ма рыййӕфтой сӕ хъӕубӕсты ӕвӕджиауы рӕсугъд царды нывтӕ. Уыцы фарны ӕгъдау нӕ домбай хъомысджын фыдӕлтӕ хастой фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ мин азты дӕргъы. Абон уӕ хонӕм Дыгургомы фӕрнӕйдзаг коммӕ. Ацы комбӕсты адӕм суанг дард незамантӕй фӕстӕмӕ кӕй цӕрынц, ууыл дзурӕг сты бирӕ археологон ӕмӕ архитектурон цыртдзӕвӕнтӕ. Таурӕгътӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй ам цардысты кӕддӕр Нартӕ, Царциатӕ ӕмӕ Алантӕ. Сӕ номыл баззадысты бирӕ цымыдисаг гӕнахтӕ, галуантӕ, зӕппадзтӕ, фидӕрттӕ ӕмӕ мӕсгуытӕ. Дард незаманты ӕрхӕццӕ сты Дыгургомы табуйаг бынӕттӕ, кувӕндӕттӕ дӕр. Ӕппӕты рагондӕр дзуӕрттӕ-иу ӕрбынат кодтой бӕрзонд хӕхты хъӕбысы арф лӕгӕтты. Дыгургомы ахӕм лӕгӕттӕ ис дыууӕ – Дигорийы зӕды ӕмӕ Никколайы номыл. Ахуыргӕндтӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй сыл цӕуы 5000 азӕй фылдӕр. Уӕдӕ чи нӕ зоны Ирыстоны Махческаг лабиринты тыххӕй? Уый ссардӕуыд Астанты фидӕртты раз, арӕзт ӕрцыд бронзӕйы дуджы. Бынӕттон цӕрджытӕ йӕ бӕттынц Нарты заманимӕ, хонынц ӕй Сырдоны хӕдзармӕ фӕндагамонӕг. Афтӕмӕй ма уыцы дуры нывӕн йӕ халдихтӕ ссардӕуыд дард сакъадах Криты ӕмӕ Ныгуылӕн Европӕйы. Дардыл хъуыстгонд сты Хӕнӕзы ӕмбисонды аив ӕмӕ цымыдисаг Цӕллаты галуан ӕмӕ Седанты мӕсыг дӕр. Уыдон хуымӕтӕджы адӕм нӕ сарӕзтаиккой ӕмӕ сыл рӕстӕджы цыд дӕр уымӕн нӕ фӕтых ис. Таурӕгътӕм гӕсгӕ Хӕнӕзы галуанӕй сыхаг кӕмттӕм уыд зӕххы бын фӕндӕгтӕ арӕзт. Уыдис дзы дурын ныккӕндтӕ ӕмӕ сусӕг бынӕттӕ. Мидӕмӕ бахизгӕйӕ фенӕн ис, кӕддӕр дзы кӕй уыдис фондз-ӕхсӕз уӕладзыджы. Галуаны уынд рӕвдауы цӕст йе мбисонды аивдзинадӕй, ӕлвасы йӕхимӕ зӕрдӕ йӕ бирӕ сусӕгдзинӕдтӕй. Хӕнӕзы хъӕуӕй хуссарырдӕм цӕугӕйӕ та бафтӕн ис ноджыдӕр иу рагон хъӕу Фӕрӕскъӕттӕм. Ӕмӕ абон мах сӕрмагондӕй дзурдзыстӕм ацы фӕрнӕйдзаг хӕххон хъӕуы тыххӕй. Фӕрӕскъӕттӕ нымад у Дыгургомы дыууын фараст рагон хъӕутӕй иуыл. Адӕм дзы цардысты дард незамантӕй фӕстӕмӕ. Тӕтӕры ныппырсты фӕстӕ дзы цасдӕр рӕстӕг цӕрӕг нал уыд, фӕлӕ фондз-ӕхсӕзсӕдӕ азы размӕ ардӕм ногӕй алы кӕмттӕй ӕрбалыгъдысты адӕм. Уыдис дзы ӕртӕ сыхы, хуыдтой сӕ Уӕллаг ӕмӕ Дӕллаг Фӕрӕскъӕттӕ, Хъарцаты сых ӕмӕ Хъалайы тигъ. Хъӕуы арӕнтӕ уыдысты цӕгатырдыгӕй Задалескы зылды зӕххытӕ ӕмӕ Хъалайы тигъ, хурыскӕсӕнырдыгӕй Урс хох, хуссарырдыгӕй Айгомуги дон, хурныгуылӕны Махческы зӕххытӕ. Таурӕгътӕм гӕсгӕ рагон заманты Хъалайы тигъӕй хуссарырдӕм кӕддӕр уыдис Хъарцаты хъӕу, фӕстӕдӕр адӕм уырдыгӕй балыгъдысты Фӕрӕскъӕттӕм. Хъӕуы хуссарварсы цы лӕгъз быдыр ис, уым, дам-иу адӕм ӕрӕмбырд сты рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕмӕ дзы ӕвзӕрст лӕгтӕ хастой тӕрхонтӕ, ӕхсӕнады царды уавӕртӕ хуыздӕр кӕныныл, фидауын кодтой туджджынты, уым хастой хъодыйы тӕрхон царды ӕгъдаухалджытӕн. Фӕрӕскъӕтты алы заманты цардысты ахӕм мыггӕгтӕ: Айдартӕ, Бесатӕ, Гӕбӕйратӕ, Дзагкойтӕ, Дзарасутӕ, Колитӕ, Мамайтӕ, Леккойтӕ, Рӕмонтӕ, Темыратӕ, Текъитӕ, Хуыдӕлтӕ, Хъабантӕ, Чегемтӕ, Хъалатӕ, Цӕукъатӕ, Елджартӕ ӕмӕ Гатитӕ. Хъабантӕ ӕмӕ Чегемтӕ равзӕрдысты Бадилатӕй. Тимуримӕ тохы фӕстӕ хӕхтӕм чи балыгъд, уыцы алантӕй уыдысты фсымӕртӕ Цӕукъа ӕмӕ Елджар. Уыдонӕй равзӕрдысты Цӕукъаты ӕмӕ Елджарты мыггӕгтӕ. Текъитӕ рацӕугӕ сты Хъубаны зӕххӕй ӕрбалидзгӕ алайнаг лӕг Джирбайӕ. Ӕрхонгомӕй, Луары хъӕуӕй ӕрбалыгъдысты Ӕлборты дыууӕ ӕфсымӕры Беса ӕмӕ Лекко, ӕмӕ ам уыдонӕй фӕзындысты Бесаты ӕмӕ Леккойты мыггӕгтӕ. Ӕрхонӕй ма уыдысты Хуыдӕлтӕ, Дзагкойтӕ ӕмӕ Мамайтӕ. Дзарасутӕ ӕрбафтыдысты Хуссар Ирыстонӕй, Айдартӕ Зругӕй, Гӕбӕйратӕ Зӕрӕмӕгӕй, Рӕмонтӕ Лисрийӕ. Хъала ӕрбафтыд ардӕм Тырсыгомӕй ӕмӕ фӕстӕдӕр алыгъд йӕ бинонтимӕ Гӕлиатмӕ. Цымыдисаг таурӕгъ баст ис Темыраты мыггаджы равзӕрдимӕ. Ӕстдӕсӕм ӕнусы Дыгургоммӕ Асийӕ ӕрбалыгъди Гайуаты мыггагӕй лӕг Байборухъ. Уыдис ын цыппар фырты ӕмӕ чызг. Цӕрӕнбынатӕн равзӕрста Махческы хъӕурӕбын. Йӕ чызг Гуырмеханы диссаджы ӕгъдауӕй сӕхимӕ айстой уӕларвон зӕдтӕ. Ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ Гуырмехан ӕргом ӕххуыс кӕны йе фсымӕртӕй рацӕугӕ мыггӕгтӕн Темиратӕ, Дзанкистӕ, Хъазахътӕ ӕмӕ Саукуйтӕн. Сӕ байзӕддӕгтӕ йӕ номыл сарӕзтой кувӕндон мӕсыг ӕмӕ йыл уым сӕхи фӕфӕдзӕхсынц йӕ бӕрӕгбоны. Цалдӕр сӕдӕ азы размӕ уыцы цыппар ӕфсымӕры байуӕрстой ӕмӕ сӕ цӕрӕнбынат Махческӕй аивтой фаллаг фарсмӕ. Темыр ӕмӕ Саукуй алыгъдысты Фӕрӕскъӕтмӕ, Дзанкъис ӕмӕ Хъазах та Хъазахты сых кӕй схуыдтой, уырдӕм. 1899 азы сфыстмӕ гӕсгӕ Фӕрӕскъӕтты уыдис дыууын иу хӕдзары, 257 адӕймаджы, алы хӕдзары дӕр дӕсгай, фынддӕсгай адӕймаджы. Фӕстӕдӕр хӕдзӕртты нымӕц хӕццӕ кодта 38-мӕ. Абон ма дзы ис ӕрмӕст дыууӕ цӕрӕг хӕдзары. Махӕн ран фӕрскъӕтты гъӕуи ма мах ӕз дӕн Рӕмонтӕй, ма мах уӕллаг синхӕй ӕрлигъдан ардӕмӕ Рӕмонтӕ. Ӕз ма аци гъуди кӕнун цуппӕрдӕс хӕдзари. Ма махе нур ба ма ци дууӕ хӕдзари байзадан. Ну уолӕфунмӕ ба ӕрбацӕунцӕ. Е уӕртӕ Гӕбӕлатӕ ба уӕртӕ хеуоми цардӕнцӕ, уӕртӕ еци ма хеуордиги ӕрбалигъдӕнцӕ ардӕмӕ. Хъарцати хонӕн ма Хъарцати хундтӕй. Мӕхеуӕ цардӕнцӕ уордиги ӕрбалигъдӕнцӕ. Ами райгурдтӕн, дӕлӕ Махческӕмӕ цудтӕн скъоламӕ. Ами ба адтӕй хъӕбӕр хестӕртӕ Гӕбӕрати Мали, Рӕмонти Серги, Дзагкойти Сосланбек, Рӕмонти Бецъо, Гӕбӕрати Виктор, Барис, Колити Сандер, Темирати Гӕмиц. Хъӕбӕр кадгинӕн. Темирати Гӕмис Димитрати тугъди кадгин ӕгъдауӕй адтӕнцӕ, кӕстӕртӕн амудтонцӕ мӕнӕтӕ ма кӕнӕ, мӕнӕтӕ гӕнгӕй. Иуазӕг ӕрбацӕуӕг дӕр ку рбацӕуидӕ, уӕддӕр ибӕл ӕхцул адтӕнцӕ. Алкедӕр ӕй хӕдзарӕмӕ хонидӕ. Каргун силгоймӕгтӕ Темирати Сафиат, Рӕмонти Надя, Дзагкойти Таира, Гӕбӕрати Шерифа, Леккойти Маруса, Бати Рӕмонти, Гӕбӕрати Зоя, Ходӕсон Сафиат. Ӕгасӕй дӕр ӕгъдаугин сӕлгоймӕгтӕ адтӕнцӕ. Фӕккӕсунмӕ дӕр сӕ бон кӕми уидӕ, уоми фӕккӕсонцӕ. Зиани цийни зиан, ӕнӕзиан нӕййе. Мӕхеуӕми дӕр цӕудта хастонцӕ. Хъӕубӕсты адӕм уыдысты тынг хорз. Еныр зӕронд устытӕ мӕн йедтӕ дзы уыди лӕгты. Мӕ сын ӕгъдау дӕттын хъуыди. Искӕм куы батыхстӕн, уӕд мын-иу зонд амыдтой. Бабыхс, афтӕ вӕййы, быхс, афтӕ вӕййы, зӕгъгӕ. Мӕ мӕ хорз надыл йед кодтой. Ӕвӕдза, куыд рӕсугъд уыдаид ацы комбӕстӕ йӕ хуыздӕр заманты. Йӕ фидауцджын мӕсгуыты ӕмӕ гӕнахты фарсмӕ уӕздан, куыстуарзон адӕм куы цардысты, йӕ уӕлхох быдыртӕ зад хоры нӕмгуытӕй тӕмӕнтӕ куы калдтой, йӕ уыгӕрдӕнтӕй хосгӕрдджыты рӕсугъд зарӕг куы хъуысти, йӕ цӕрджыты фарн бӕрзонд уӕлӕрвтӕм куы хӕццӕ кодта, куыд ӕвгъау у ӕвӕдза ацы фӕрнджын, бӕркадджын зӕхх ӕдзӕрӕг уӕвынӕн. Ӕз нӕ хъӕуы тыххӕй радзурдзынӕн, ахӕм хъӕу уыди, ахӕм фӕрӕскъӕтты. Ола Урсхохӕрдыгӕй, Хуссарӕрдыгӕй, куыд нӕ дзы раппӕлон фӕрӕскъӕттӕй, уыйбӕрц нӕлгоймаг фӕсивӕд дзы уыди, уӕйгуытӕ сӕ уый тыххӕй хуыдтой. Ӕмӕ се гъдауӕй, се фсармӕй, уӕлдай ӕгъдаумӕ сӕм уӕлдай хъаруйӕ дӕр хицӕн дард кодтой сӕхи. Ӕз ӕрӕййӕфтон йӕ уыймӕ уӕртӕ хохрӕбынӕй уӕлӕ фӕсивӕд цӕвджытимӕ изӕрӕй куы рцыдысты куыстӕй, хосгӕрстӕй, уӕд-иу фӕндыры хъӕр куы ссыди, фӕндыры хъӕр, уӕд-иу сӕ цӕвджытӕ ӕрцауыгътой ӕмӕ хӕйд-мардзӕ фӕллад хосдзаутӕй мӕ хъазт сарӕзтой, хъазт. Кӕд мӕгуыр цард кодтой, уӕддӕр хъал, хъал цард кодтой, хъал цард. Мӕгуыр нӕ, хӕринаг ӕмӕ едӕй мӕгуыр уыдысты. Фӕлӕ зонд ӕмӕ зӕрдыхаттӕй уыдысты хъал, хъӕзныг. Хъӕзныг ӕз сӕуый хонынмӕ, еумӕ уыдысты хъӕзныг. Мӕ царды кӕй ӕрӕййӕфтон хистӕртӕ, уыцы зӕронд адӕм, уӕдӕ куыд ӕнӕзивӕг уыдысты, уый. Дзӕгъӕлбадт нӕ уарзтой. Мад, фыд ӕмӕ сын 11 12 сывӕллоны. Ахӕм диссаг ӕрӕййӕфтон. Хъӕбысы сывӕллон ӕхсырфимӕ ола едымӕ йемӕ стылдӕртӕй искӕй аходта ӕмӕ йӕ сывӕллон уымӕн бабар кодта ӕмӕ ӕхсырфӕй хуым кӕрды. Уыйбӕрц диссаг мӕгуыр бонтӕ ӕмӕ йӕ фӕлӕ уыдысты хъӕлдзӕг, уарзон. Куыд Ирыстоны ӕппӕт хъӕуты фӕрӕскъӕтты уыдис ӕхсӕнадон царды ахсджиаг уынаффӕтӕ кӕм хастой, ахӕм ӕмбырд, ныхас. Ныхасы адӕм бадтысты, кӕмӕн кӕм ӕмбӕлы, уыцы бынӕтты. Ныхасмӕ цыдысты ӕрыгон нӕлгоймӕгтӕ дӕр. Уыдонмӕ бадыны бар нӕ хаудис, ӕмӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ лӕууыдысты ныхасӕн йӕ галиу кӕрон. Кӕстӕртӕ ныхасы хистӕртӕм хъусгӕйӕ ахуыр кодтой дзырдарӕхстдзинадыл, ӕгъдауыл, истой сӕ фарн. Ныхас уыдис ирон ӕхсӕнадон парламент, кӕцыйӕн йӕ уынаффӕтӕ уыдысты ӕхсӕнады уӕнгтӕн ӕнӕмӕнгӕй ӕххӕстгӕнинаг. Ныхасы ӕвзӕрстой ӕхсӕнадон царды ахсджиаг хъуыддӕгтӕ. Еныр мӕлӕнӕн астӕуӕй дӕттӕй ныхас ма уоми ба еныр ести гъуддаг ку уидӕ, уӕд уордӕмӕ бамбурд уонцӕ ма уоми сунаффӕ кӕниуонцӕ. Еныр гъонгӕс кӕбӕл уидӕ фиййау, кенӕ ӕндӕр ести гъуддаг уидӕ, кенӕ мӕнӕ гъӕуи медӕгӕ ескӕмӕ фӕккӕсун гъӕуй сингъоммӕ, е уӕддӕр фӕккӕсиуонцӕ кӕстӕртӕ. Зӕронд лӕгтӕ бадынц, бадынц рӕгъӕй бадынц фӕрвдзарм кӕрцыты. Сылгоймаг донхӕссӕнимӕ ортӕ ведратӕ йӕ къухы, донхӕссӕн йӕ иннӕ къухыл. Ортӕ ӕрцӕйцӕуы. Уӕртӕ кӕуылдӕрты дӕрдтыл фӕзилы. Зӕронд лӕгтӕй фӕйнӕрдыгӕй чи бадти, уыдон сыстадысты. Диссаг, сӕ фидар ӕгъдау цӕм уыди, цӕй фидар фахсыл ӕвӕрд уыди хӕрнӕ хъӕуы куыд хъуыды кӕнынмӕ, куыд ӕрӕййӕфтон, афтӕмӕй. Мӕ долӕ хъӕубыны барӕг ссыди, бӕхӕй ӕрхызти. Нырма йӕ олӕ хъӕумӕ кӕдӕмдӕр цӕуын хъӕуы, лӕг хъӕумӕ фӕрӕскъӕттӕм. Уырдыгӕй ӕрхызти. Мӕ кӕд сывӕллӕттӕ исчи хӕстӕг уыди, мӕ ныхасы лӕгтӕ бадынц, уый федта, уӕд сывӕллонӕн бабар кодта. Лӕппу рауай ма, мӕнӕ мӕ мӕ бӕхыл фӕхӕццӕг. Ӕмӕ ссыди мӕ лӕгты размӕ базди мӕ, мӕ сын бон хорз загъта. Ӕнӕгъдау аивгъуыйӕн нӕ уыди, уӕд ӕй бауромдтаиккой, лӕппу ӕрлӕуу-ма, кӕцӕй рацыдтӕ, уый ма мын бамбарын кӕн, зӕгъгӕ, ӕрбауромдтаиккой йӕ. Ахӕм ӕгъдау фидар ӕгъдау уыди. Ахӕм хистӕртӕ уыди, ӕмӕ кӕстӕр, чи у кӕстӕр, уже бӕрӕг кӕстӕр уыди, зӕгъгӕ, уый хистӕры цурӕн бадыны бар нӕ уыди. Хъуамӕ лӕудтаид, хъуамӕ йын лӕггад ын акодтаид, гыццыл сывӕллӕттӕ куы фӕхыл сты, кӕрӕдзийы куы атъӕппытӕ кодтой, уӕд-иу зӕронд лӕг фӕдзырдта, уыцы лӕппумӕ ма мын хӕрдӕм фӕдзурут, зӕгъгӕ. Гыццыл лӕппу ма ассазы дӕсазы лӕппу йӕхимӕ ӕрбакодта. Касти, сывӕллӕттӕй чи фыдуаг кӕны, чи рӕдыд кӕны. Ӕмӕ йын зӕронд лӕг афтӕ зӕгъы: Е лӕппу, кӕй лӕппу дӕ, мӕхеуи? Дӕ фыд ӕмӕ дӕ фыды фыды карӕн фӕцӕр. Дӕ фыд ӕгъдауджын, дӕ фыды фыд ӕгъдауджын лӕг уыдысты. Фӕлӕ ортӕ де мгӕртты астӕу Гъеуӕд дын аипп кӕнын. Ӕмӕ Уыцы аипп дӕхимӕ ныффысс ӕмӕ йӕ бахъуыды кӕ, макуы бакӕ. Уый де мгар у, ӕмӕ йын ӕвзӕр ныхасӕй дӕр дӕхи хъахъхъӕ. Стӕй ӕвзӕр цӕфӕй дӕр хъахъхъӕ. Кӕрӕдзийы уарзут. Хъӕбысӕй куы хӕцат, уӕддӕр хъуамӕ зӕрдиагон зӕрдӕй хӕцат, уарзон хӕст кӕнат хъӕбысӕй. Мӕнӕ фыдхӕст нӕ, фӕлӕ уарзон хӕст хъӕбысӕй хӕцат. Уый у лӕгдзинад, зӕгъгӕ, йын бамбарын кодта зӕронд лӕг сывӕллонӕн. Уӕдӕ кӕрӕдзимӕ куыд кӕсдзысты? Зиу ӕй хуыдтой, зиу. Мӕгуырдӕр чи царди, ер мӕнӕ хӕстӕй чи нал ссыди, ӕмӕ сывӕллӕттӕ фондз сывӕллоны, ӕхсӕз сывӕллонмӕ чи аззади, ӕмӕ фос, хохбӕсты фос бирӕ дардтой, уӕд ӕм сӕ цӕст дардтой. Хистӕртӕ баныхас кодтой, йӕ уыцы сылгоймагӕн, йӕ уыцы хӕдзарӕн ӕххуысы хай бакӕнут. Кӕд йӕ хуым ын кӕнын хъуыди, уӕд ын йӕ хуым бакодтой, кӕд ын ӕндӕр исты хуызтӕ хъуыди, уӕд ын суг уыцы заманы машинӕтӕ кӕм уыди, бӕхуӕрдонтӕ, галуӕрдонтӕй ластой сугтӕ дол кӕцӕйдӕр дардӕй. Ахӕм цард уыди, ахӕм цард ӕрӕййӕфтон ӕз. Уӕд мӕгуыр цард уыди, мӕгуыр цард. Фӕлӕ адӕм кӕрӕдзийы бирӕ уарзтой, зӕрдӕйӕ бирӕ уарзтой. Кӕрӕдзийы знаг кӕрӕдзийӕн нӕ кодтой, никуы кодтой. Ай сыхаг у ӕви хӕстӕг у ӕви чи у, ӕвзаргӕ нӕ кодтой. Уый мӕнӕ куыддӕриддӕр хион, афтӕ кӕрӕдзи у мӕнӕ хион, афтӕ кӕрӕдзиимӕ баст уыдысты. Зын уавӕры над мӕн атӕн адтӕй. Над уӕртӕ ӕндах фӕрсы дӕлӕ уобӕлти цудӕй. Галтӕй уӕлдай ардӕмӕ не цудӕй, галтӕ ма хӕрӕг. Е мӕнӕ аци фӕстаг рӕстӕги иссӕй над, ӕндӕрӕй мӕ уӕхӕн над на адтӕй. Машинӕ ӕрӕгиау иссудӕй ардӕмӕ. Ами алчедӕр зайуй, ӕрмӕст ибӕл косун гъӕуй. Ӕндӕра къабускаси зайуй хъӕдорӕ, помидор, къумбул ӕндӕр зайуй гъӕдин алчедӕр си зайуй. Ӕрмӕст ибӕл змӕлун гъӕуй. Тъӕпӕн Дыгуры хъӕутӕй фыццагдӕр дзуар арӕзт ӕрцыди Фӕрӕскъӕтты хъӕуы. Зӕппадзы дзуар кӕнӕ Рухс дзуар у хъӕуы цӕрджытӕн сӕ рагон куывддон бынат. Уыдис ма дзы ӕндӕр дзуӕрттӕ дӕр, фӕлӕ уый у абоны онг ӕппӕты кадджындӕр. Цалынмӕ Махческы нӕ фӕзынд сӕхи дзуар, уӕдмӕ сӕ хистӕртӕ куывды цыдысты Зӕппадзы дзуармӕ. Ацы дзуарӕн фӕлмӕй ӕмбӕрзт у йӕ истори. Йӕ агъуыст амад ӕрцыд ӕртындӕсӕм ӕнусы. Фаронӕй сцалцӕг кодтой куыд астӕуккаг ӕнусты аргъуан. Фӕлӕ ацы кувӕндон у незамантӕй абонмӕ рухс дзуары табуйаг бынат. Йӕ раззаг къулыл сты вӕрд дуртӕ тынг рагон дзуары символтимӕ, уыдон амонынц дун-дунейы скондмӕ. Иннӕ ахӕм дуртӕ ма ӕвӕрд сты кувӕндоны фарсмӕ бӕрзонд цырты фӕрсытыл дӕр. Стыр дисы фтауы, цырты фарсмӕ чи ис, уыцы уырдыглӕууӕг егъау дур чысыл дзыхъхъытимӕ. Уырыссагау ахӕмтӕ фӕхонынц чашечные камни. Кувӕндоны агъуысты ауыгъд ис рагон фӕдзӕхсӕн рӕхыс. Фӕрӕскъӕтты кӕддӕр цы бирӕ мыггӕгтӕ цардис, уыдон апырх сты Ирыстоны алы кӕрӕттыл ӕмӕ ма сӕ ӕрӕмбырд кӕны ӕрмӕст сӕ кадджын рухс дзуар. Хурӕй къӕвдайӕ йӕ бӕрӕгбонмӕ фӕрӕскъӕттӕм ссӕуынц уырдыгӕй ралидзгӕ мыггӕгтӕ ӕмӕ зӕрдиагӕй сыххӕст кӕнынц сӕ кувыны ӕгъдӕуттӕ. Адӕм кӕрӕдзи фенынц, фӕцин кӕнынц, фӕкувынц, хъазт саразынц. Уыцы хсызгон нывтӕ сӕ зӕрдӕйӕ нал ахицӕн вӕййынц ӕмӕ та сӕ иннӕ аз дӕр ногӕй бафӕнды уыцы ӕвӕджиауы фарнӕй фӕхайджын уӕвын. Уый тыххӕй фӕстаг азты фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм атындзынц бӕрӕгбоны рӕстӕг дзуарӕн батабу кӕнынмӕ. Ӕма мӕнӕн ин ами кувдтонӕй дӕлӕ Джуари хонун мӕхе уордӕмӕ ӕрӕмбурдиуонцӕ кӕси царди етӕ. Ма ӕд код уотӕ адтӕй. Еу анз ебел, иннӕ анз небел хе уотемӕй ӕгъдау хастонцӕ. Ӕнӕ ардиги ка фӕллигъдӕй хетӕ ӕрбацӕунцӕ. Ӕгъдау кӕсгӕ дӕр фӕккӕнунцӕ, ести сара кӕнун мӕндӕрмӕ, уӕд фӕййанхус кӕнунцӕ. Ка царди ма ка ӕрбайетӕ кӕрӕдзебӕл ардӕмӕ ӕрзелиуонцӕ. Хӕдзӕрттӕмӕ хер махмӕ дӕр ӕрбацӕунцӕ. Ма си ке нӕ фӕззонуй, сӕхе бамонунцӕ. Уӕлӕхети туппурбӕл ма хе уоми алаурди кодтан. Уӕдта Елиай куфт. Ма Елиай куфт ба уӕлӕхе уоми тегъӕбӕл. Ма хе уоми дӕр ӕгъдау кодтонцӕ. Тенор дӕр сӕ кӕнӕн. Алаурдийы бон. Уый нӕм афтӕ кадджын уыди, афтӕ сывӕллӕттӕ ахӕм бӕлд кодтам, майы уыди. Нары хъӕумӕ ныккӕсӕн, Задӕлестӕ йӕ Хӕнӕзмӕ цӕугӕйӕ уыд стыр тигъ. Ӕмӕ йӕ уыцы тигъӕй еумӕ уыди фашиттӕ йӕ хуыдтой, еумӕ куывды хуры куывд кодтой уым. Уарынтӕ куы цыди, уарынтӕ тынг уарынтӕ куы цыди. Уыцы дуртӕ 2 метрмӕ йӕды бӕрзӕндӕн фашиттӕ йӕ хуыдтой. Мӕ уарынтӕ куы цыди, уӕд-иу уыцы кувӕндонмӕ цыдысты ӕрмӕст сылгоймӕгтӕ. Мӕ кусарт сын акодтой, ӕртӕ нӕлгоймаджы сфыхтой, ӕрсынцӕттӕ кодтой ӕмӕ сылгоймӕгтӕй хистӕр чи уыди, номдзыд хистӕр, хъӕуы Темыратӕй Даназӕгы мӕ иу кувын куы байдта, уӕд-иу куыд уыди? Мӕ уарыны куывд куы уыди, уӕд уыди уӕртӕ ӕндӕр ран. Хуры куывд та ӕндӕр ран уыди. Мӕ уарыны куывд кӕм кодтой, уым Темыратӕй йӕ уыцы зӕронд Даназӕгы. Ӕмӕ-иу мах сывӕллӕттӕ мӕ йӕ уыцы зӕронд ус чи у, нӕ уый куы скуывтой, уӕд-иу куывдӕй куы раздысты, уӕд тӕстӕ хойгӕ цӕуынц, хойгӕ цӕуынц. Куыддӕр скуывтой мӕ тӕстӕ бахостой, афтӕ уарын къӕвда ныккалдта. На наших глазах. Фӕлӕ-иу уарынтӕ къӕвдатӕ тӕквӕстӕ куы уыдзысты, уӕд та уӕртӕн дӕр ран уыди хъӕуы иннӕ кӕроны. Ӕмӕ хеум уарынтӕ цӕуы уарынтӕ басабыр уой, зӕгъгӕ. Куыддӕр скуывтой, ӕрбадтысты мӕ скуывтой уже устытӕ, афтӕ иу хур ракасти. Уарын басабыр и. Тынг сыгъдӕг зӕрдӕйӕ цыдысты, зӕрдӕйӕ цыдысты, зӕрдӕйӕ куывтой. Мӕнӕ Хуыцауӕй не фсӕрмы кӕндзӕнӕ, кӕрӕдзийӕ дӕр афтӕ ӕфсӕрмы кодтой, кӕрӕдзийӕ. Кӕрӕдзийы нымадтой, кӕрӕдзийы ӕфсӕрмы кодтой царды мидӕг. Фӕрӕскъӕттӕ у бирӕ хӕдзарвӕндӕгты гуырӕн авдӕн. Абон дӕр йе ппӕт байзӕддӕгты ӕрвон хъомысӕй арфӕгонд чи кӕны, уыцы рагон дзуар рухс дзуары табуйаг зӕхх. Уымӕ гӕсгӕ кӕд ацы рагон зӕхх ӕдзӕрӕгӕй баззад, уӕддӕр рох хъуамӕ ма уа, ӕмӕ дзы фыдӕлтӕ цы фарны нӕмгуытӕ байтыдтой, цы фӕллӕйттӕ ныууагътой, уыдоныл ног фӕлтӕртӕй аудӕг хъуамӕ разына, йӕ мыггаджы ӕнусон уидӕгтӕ бахус кӕнын чи нӕ бауадза ӕмӕ дзы ногӕй кад ӕмӕ намысы мӕсыг самайын чи базона, ахӕм.